Biya' yadtu na, di' na kitaniyu magkannal, magtali' sin bang pila umul, pila tahun pa kitaniyu dayn di. Sa' yari katu' in sahalga'-halga' ni'mat kabuhi', pakayun natu' in kabuhi' natu', mag-amal kitaniyu, mag-ibadat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan kitaniyu kunu-kunu dagpakan sin kamatay, ha, saddiya kitaniyu asal awn da amal, awn ibadat natu' asal. Tumtumun natu', in dunya pag-amalan, in akhirat pagtungbasan. Wayruun tungbas di makawa' natu' adlaw dunya, way. Sa' in hinang natu' dayn di maghinang, mag-amal sadja, mag-amal, magpataud sin amal. Malaingkan in tungbas makawa' natu' adlaw akhirat. So, amu yadtu manga palanggungan namu', kamaasan namu', kalasahan namu', kakasi namu' agama Islam. Ini, in kitaniyu hati niya, ini katumtuman natu', asal kitaniyu nagtumtum sin kamatay natu', na alhamdulillah, kunsum kun isa, magpatud kitaniyu, na asal kitaniyu saddiya iban sin lutu'-lutu' natu'. Ha, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyatawag kitaniyu, يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله. Ya kamu manga bariman, ayaw kamu masassat. Ha, masassat sin unu, sin manga kaanakan, awn yan, biya' diin laung niya tuwan in pagsambahayang ku, sin mataud anak ku wayruun mag-ipat. Iban sin alta' niyu, biya' diin tuwan in kasambahayang ku, wayruun magjaga sin alta' ku. Na, laung sin Allah, ayaw, ayaw tuud kamu masassat. Ha, malimpang sin kaanakan niyu, sin pangalta' niyu, عن ذكر الله, pagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ha, biya' yadtu in hantang niya. Bang kitaniyu maligap dayn ha manga kaanakan natu', pangalta' natu', parsababan way kitaniyu nakapag-amal, way kitaniyu nakapag-ibadat, tantu tuud amuna in salugi-lugi manusiya' maabut adlaw akhirat. Allahu Akbar. Amu yadtu manga kamaasan namu', palanggungan namu' agama Islam, subay daran-daran pataurun natu' in pag-unu, in pagtumtum natu' sin unu, sin kamatay ha supaya kumusug, iban in kitaniyu manga kausugan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mangad kitaniyu mangubul, insya Allah, supaya kakitaan natu', bang